Hello, Jai Masih, biswasi manu khan sob ke Jai Masih janai di ase. Yate aji moi kobole laga ekta toh, itya Myanmar te, Bangladesh te ki hoi ase? Aji laga dunia te achanak te pani tufan ekdam eneka ulta pulta hoi kena bishi ghor bia, manu morai dia etu dikhi ase. Etu sob toh Isor ke biswas kuribole laga time, homoi ami khan logot pungchi ase koi kena, Isor malik ase koi kena sob pra every tongue will confess, every knee will bow, and they will say that Jesus is the Lord. Sob jati khan manu, prithibi sob manu khan pra Jisu hi malik ase koi kena janibole laga time ami khan ke pungchai di ase. Jisu ke loise koile, Jisu ke janise koile, ami khan eneka la hawa pani sob pra bi Isor bachabole ase. Ketia Mark chapter 4, verse 35 to 41. Mark chapter 4, verse 35 to 41 te ami khan sa time te, Matthew chapter 8, verse 23 to 27 te sa time te, Luke chapter 8, verse 22 to 25 te sa time te, ami khan dikhi pai ase. On the evening of that same day, Jesus says to his disciples, "Let us go across the other side of the lake, river." So they left the crowd, and disciples got into the boat in which Jesus was already sitting. Ekta evening phale, tai khan ekta jaga te jabole karne disciple chila khan Jisu logot ekoi logot bohi kena ekta boat te tai khan par hoi kena etu dangor ocean ekta te eneka berai thakishe. Aro tai khan manu bishi thaka chari kena tai khan pani te eneka jai thaka time te, the disciple got into the boat in which Jesus was already sitting. Jisu toh already bohi kena thaka te disciple khan bi, chila khan bi ahi kena eke logot bohi kena jaishe. They took him with them. The other boat were there too. Aro alag boat bi loi kena tai khan eke logot jai thakishe. Certainly, a strong wind blew up. The waves began to spill over into the boat, so that it was about to fill with water. Tai khan bohi kena jai thaka time te tufan, hawa pani bishi andhera ahi kena tai khan bohi thaka ship te, boat te bi pani phota eneka hoi jaise. Jesus was in the back of the boat. Jisu Krista toh ekta corner boat laga back side te piche phale thakishe, sleeping with his head on a pillow. Ekta pillow loi kena tai toh aram pra humai thakishe koishe. The disciples woke him up and said, "Teacher, don't you care that we are about to die?" Tai khan last te Jisu osor te ahi kena koishe koishe, "Teacher, Jesus, ami khan mori jabole pani te apna nabuji?" koi kena koa time te, Jesus stood up and commanded the wind. Aru Jisu sita khara kuri kena tufan hawa pani ke koishe koishe, "Be quiet." And he says to the waves, "Be still." Chupchap hala nokuri kena, "Chupchap hoi jabi, thanda hoi jabi," koi kena hawa pani tufan ke Jisu mukh khuli kena ekdam hawa, the power of words, the words power, tai laga ekdam authoritative pra tai hawa pani ke kotha koishe. Asurit pra the wind died down. Logot logot te hawa pani tufan eneka etia Myanmar, Bangladesh te mara nisna mara hawa pani sob toh nami jaise. And there was a great calm. Chupchap hoi jaise. Then Jesus says to his disciple, disciple khan ke piche kuri kena Jisu pra koishe, "Why are you so frightened? Kile bhoi khai so apna khan? Have you still no faith? Apna khan biswas te kile iman chutu kuri ase?" But they were terribly afraid and said to one another, "Who is this man? Even the wind and waves and cyclone obey him." Hallelujah. Aji Myanmar te, Bangladesh te, kisam kisam jaga te hawa pani mari kena bishi eneka hoi ase. Hoile bi, this message is written in the Bible. I encourage the Bangladesh, the people of Bangladesh and people of Myanmar, as the Jesus Christ says that, "Calm and be still," the cyclone and every wind calm down. If you receive Jesus, if you believe Jesus is a God, then there's a way to save your life, to save your soul, to deliver from the cyclone, no matter what, because He is the God, He is living God, He is still alive. Etu karne biswasi manu khan kisam kisam dunia te olai ase de, hoile bi Isor ke biswas kuri kena thaki bole laga homoi ekta ase koi kena biswasi manu khan ke etu janai di ase. Huna sob ke Isor para ashirbad dibi. Praise the Lord. Soulful.